I do. Baik, parbue. Bahasa Indonesia, bahasa Indonesia, Bang. Boi, boi, Tulang. Baik, Tulang. Bahasa Indonesia, boi. Aku bangga lihat lae. Begitu perjuangan kuat sampai lae udah bisa melindungi adat sekarang, aku bangga lae. Aku angkat tangan. Ingat dulu waktu kita di Medan lae, bagaimana perjuangan hidup. Tapi lae, adat penting kata lae bilang itu. Inang muda bilang sama aku. Nah, makanya aku semangat lae. Sampai kerjaku kutinggalkan. Biar sah adat laeku itu pikirku. Jadi di sini bangga kami lae. Udah sah adat lae, udah penuh, udah kami terima. Jadi terima kasih kepada barisan kami Sijabat. Nah, yang ada di kampung ini pun aku mengucapkan terima kasih. Udah dibantu mama uda saya, inang uda saya. Jadi, au mandok mauliate godang. Manomba tu hamuna, manomba sampulu jari, parsada simanjujung. Nga dibantu hamuna inang udangku pas mulai mangahai acara on sampe sahat tu sadari on. Mauliate ma di hamuna sude angka sadongan sahuta. Mauliate ma da. Ate. Asa horas ma tondi horas, tondi ni Siborabora, asa rap torhas ma hamu rap torhis, pasupasuna ma Amanta na martua Debata, saut gabe jala mamora. Asa binanga ni Sopi ma tu binongkak ni Tarabona, tu sanggar ma amporik, tu lubang ma tong satua. Sinur ma pomparanmuna jala gabegabe na niula ni tanganmuna. Asa sahat solu ma sahat tu bontean, tu bontean ni Tigaras, so pasahat hami na ulos on, saluhutna ma hita horas jala gabean. Di hamuna pande nami. Molo boi baen do gondang ni parnajo baen. Gabe, gabe. Unang be, unang be. Satongkin nai, satongkin nai. Aso dipasahat ulos ninna. Adong dope. Adong, adong. I do, pasahat parsodik. Iya. Oke, lanjut musikna. Baik. Jadi dison diboan hami do ulos, ulos siganjang rambu asa ulos sibuan siganjang umur ma di hamu. Songon i nang tu angka pahompu nami, sai tung ma Tuhanta ma tutu na mangaramoti hita, Tuhanta ma na mangaramoti hita. Asa songon nidok ni situatua ma, sahat ma solu sahat ma tu hita. Dipasahat hami ma ulos on, sahat ma tu panggobean, sahat tu parhorasan. Botima. Jadi, yang pertama. Ate ma hita tu amanta pardenggan basa i, siala asi dohot denggan ni basana, boi hita marpungu di alaman ni gareja on, i ma na mambahen sulang-sulang pahompu ibebere nami tu marga Sijabat. Jadi bere, jadi keluarga sitiruon ma ho laho parmudu-mudu pahompu nami on. Asa boi gabe kebanggaan pahompu nami haduan di jolo masyarakat, di jolo keluarga, tarlumobi di jolo ni Tuhan. Hepeng saur matua ma ho bere, sahat tu boi saur matua. Eme sitamba tua ma parlonggoman siborok. Amanta Debata na martua sai horas-horas ma hamu diparorot. Amang parmusik nami. Naeng mangalean ulos hami tu ibebere nami on. Ala situasi Natal ma on, baen ma ende nomor 62, Las ni Roha Goli. Gabe.